Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Nurjana Sevitiani Zulkarnain. Saya dari kelas PIAUD kelas 5A ingin mempresentasikan hasil bagaimana cara terjadinya hujan warna. Saya menyiapkan bahan-bahannya dulu ya. Yang pertama kita siapkan minyak. Yang kedua air. Yang ketiga pewarna makanan. Ada hijau, merah, kuning, dan biru. Nah, pertama-tama kita tuangkan air di dalam wadah toples. Terus kita tuangkan minyak secukupnya. Oke, sudah dituangkan. Setelah dituangkan, kita teteskan pewarna makanannya. Kita mulai dari warna biru dulu ya. Biru. Kita tetesin. Minyak dan air itu tidak bisa menyatu. Karena ada perbedaan ya antara minyak dan air. Oke, kita teteskan warna biru. Bagaimana kita lihat ya. Nah, kita teteskan warna merah. Apakah percobaan kali ini berhasil? Nah, kita tunggu ya. Teteskan lagi warna hijau. Kita teteskan warna hijau. Apakah berhasil? Ya, warna hijau sudah mulai turun ya. Nah, warna kuning. Ya, sudah mulai turun. Sudah kelihatan jelas. Warnanya sudah mulai turun. Nah, warna kuning. Ya. Tuh, sudah mulai turun berturunan. Tambahkan lagi. Bagaimanakah jadinya? Tuh, sudah mulai turun ya. Sudah mulai turun. Berhasil ya. Tuh, sudah mulai turun hujannya. Dan warnanya sudah mulai turun. Wow ya. Tuh, sudah mulai turun warna hijau, warna kuning. Wow, warna merahnya belum kelihatan ya. Warna merahnya belum. Warna biru. Ya. Tuh, warna merah. Tuh, sudah kelihatan ya. Tuh, bagus, cantik banget kelihatannya. Tuh, cantik banget ya. Tuh, berhasil ya warnanya. Oke, berhasil warnanya.
berhasil. Nah, oke, sekian, terima kasih percobaan saya kali ini. Mohon maaf jika banyak kekurangannya. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.